Sapaatip-akunneri Siullermik avannaq ippassarmik aammalu ippassarmik anersaarsiartussaaq 10.15-imut. Ilusinnerusukkut ippassiunerusukkut 7-imit 12-imut. Tutsattarsinnaagara limasaarutaavoq. Avannaatalu ippasinnerusartaani unnugu assiallattaarsinnaanera limasaarutaalluni arsaqqaanera nalunaarnissaa sinnerani anersaani arsaqqaassaaq. Ularsuarmi. Anersaarsiartussaaq avannaq ippassarmik 10.15-imut, ilusinnerusukkut ippassarmik aammalu avannamik 7-imit 12-imut. Tutsattarsinnaanera limasaarutaavoq. Ualiartornerani avannaalluta aallartitami siallilissaaq arsaqqaanera naammaanngassalluni sinnerani anersaani arsaqqaassaaq. Arsalimmi. Avannaq ippassiunerusumik 3-mit missiliorlugu arriitsumik anersaarsiartussaaq 10.15-imut. Avannaq ippassarmik aammalu avannamik. Avannaalluta aallartitami siallilissaaq arsaqqaanera naammaanngassalluni tutsattarsinnaallunilu kingusinnerusukkut avannaani aallartitami arsaqqaassiartulissaaq. Ja, det er Paul, det er ven med pumperne, John. John, ved du, hvor vi har liggende en reserveskærm, computerskærm? Ja, kan du ikke lige prøve at komme op med en, fordi den, vi har her på broen, den kan vi sgu ikke få liv i. Så, ja, ellers end, ja, jo, altså bare lige her efter afgang, så vi kan få sendt de der meldinger. Ja, det er godt, John. Tak skal du have. Hej. Assut tikilluaritsi ilaa tamassi. Neriuppugut taava. Ilulissat. Qujavugut ilaa soorunalimi neriuppugut aamma arlaat ilaa.